Pemkab Karangasem ngamargiang upacara puja wali ring Pura Padmasana kantor irika daweg rahina dibi nemonin purnama Karo. Puja wali kamiletin samian aparatur sipil negara ring kekukuban Pemkab Karangasem. Puja wali Pura Padmasana kantor Bupati kamargiang nemonin rahina purnama Karo. Sadurung kamargiang pangubaktian, para ASN ngamiletin Dharma Wacana sane kaicen Ida Pandita Empu Jaya Acarya Nanda. Ring pamargin puja wali kategepin antuk makudang-kudang sesolahan, minakadi sesolahan Rejang Dewa, Rejang Renteng, wiadin Topeng. Ring pamargin sesolahan Rejang Renteng, Bupati Karangasem Ni Gusti Ayu Mas Sumatri nyarengin masolah kasarengin antuk panyatusan pegawai SKPD Pemkab Karangasem. Yadiastun pamidabdab wantah kalaksanayang salami tigang rahina, nanging sesolahan saking ibu-ibu pegawai irika ngedautin kayun pegawai siosan sane menonton. Ya, ini sesungguhnya bagian daripada inovasi, kreativitas, budaya, dan juga bagian daripada sebuah yadnya. Jadi yadnya, menari saja itu adalah merupakan yadnya. Tidak, yadnya itu tidak berupa hanya materi dan tidak harta benda, tetapi ngayah seperti ngerejang kayak gitu adalah merupakan juga yadnya. Pamargin puja wali kapuput antuk kalih diri sulinggih Siwa Buddha, minakadi Ida Pedanda Gede Oka Kemenuh, saking Griya Sudi Katon Kemenuh Karangasem, miwah Ida Pedanda Istri Anom Bawana saking Griya Jelantik Buda Keling. Bupati Karangasem maosang puja wali puniki pinaka cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa sane sampun ngicen wara nugraha ring samian krama, sapisanan pinaka pamargin Tri Hita Karana. Di mana pada hari ini dilaksanakan piodalan yang sudah barang tentu adalah tanggung jawab kita bersama, seluruh OPD, seluruh perangkat daerah, dan seluruh staf untuk mengimplementasikan Tri Hita Karana, yaitu hubungan manusia dengan Ida Sang Hyang Widi Wasa, hubungan manusia dengan manusia, hubungan manusia dengan alam. Jadi hubungan manusia dengan Ida Sang Hyang Widi Wasa pada hari ini, hari Purnama, sangat baik sekali, di mana kita wajib bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, kita diberikan kesehatan lahir batin, kita diberikan untuk ngaturang ayah menjadi abdi negara di Kabupaten Karangasem. Pucak pamargin puja wali kapuputang antuk ngaturang pangubaktian sinarengan. Winata miwah Gung Krisna, Bali TV.